Gabi kapiot na rin. Uy, sorry. Ano naman, out na. Out. Out naman, Dukay. Out naman ka. Kuya ba? Gawasan gini yun. Busog sa Milo, kang kumain, arestado. Hindi pa ipadulot mo, Clyde. Gamay lang kita. Gusto ba yung madulak, Clyde? Go. Taro, ano eh? Oo. Ay, padulot mo. Gamay lang kita. Go. Okay, rantag sa out ko na kuhan. Sulod man siya. Tosi, ito, 0, 1. Wala lagi sinadaan mo ba? Lakas pa mo. Kunting ito nasa last. Transport. Ay, na sila plaza. Ay, natugal sila tayo. Jump shot. 7-2. Dito. Reach 7.
Kaya upload ko ba kay Wednesday ba? Or Tuesday? Upload. Binuwang yun na naman. Oy, ha? Let's fight. Wait! Lakbang! Atik ya. Dos. Stepping go. Yawa ini si Busog sa Milo pag kumain, arasado. Hey, kanay ka di mo balik ko. Good. Lakas kumain bro. Sa tugal, lakas kumain bro. Ano rin sa rin? Sa Milo pag kumain. Yawa kay aluruan na kaya sa Marco ba. Baubay na sila nito. Good. Dos. Bing. Ba! Hit nine. Lakas kumain mga ano to? Pag kumain, pag kumain. Bing. Mana? Palayot man. Wala, walang bidyoan. Dali. Busog sa Milo pag kumain, haros ka. Yawa ka pundora dito, kapangayo ha. Ang hotel. Orang kang naik ko ha. Kumay rin, kanayin. Patay ka. 09. Shooter yun, shooter. Good.
Kuha man niya good. Replay na to eh. Mo na naka-decision. Ikaw mo ron. Respect decision of referee. Bulay po ulit. Decision sila PC. Tunay! Play na na! 0-2. Saan eh? Gusto ito yung balas tingin sa mga. Ilang natindin na ba't? Kaya na maurog yun. Gilakaw ng mula. Gilakaw ng mula. Labaw 2, 2-0. Labaw sila Dukay. Kuya Erwin ba ay Didiretso si Mauro. Bang! 1-2. why gitu dula buka to engineer ya. Busy ka ka? Tuh kita tuh lawas jauh. Gitu. Good! Three one. Foul counted. 3-2. Good. Dua, dus. Dus, dua. Bawai. Lagi apa nak? Porto. Labaw 2. Ail, bundak. Wales. Tiara Boyan. Sila ni hebat. Dus. Labaw 6-4. Labaw sila. Labaw isa.
Dos! Ano isa? Oh, good na, good! 7-6! Walis, walis! Yawa yung bangga sa bawid. Yawa yung bangga sa bawid. Ano man? Gaana mo gana. Extend na ba? Extend kayo. Iya, rato liyok! Dos! Labaw yapon sila kung may isa. 6-7 lang. Dos man, igual. Gusto mo ka dos? Dos man. Ah, nakakuha na? Walis, walis. Walis, walis. Walis, Walis City. Walis City na. Bal. It's na, itlog no. It's na, tayo na. Katawan to na lugan din. Walis, walis. Walis City. Puro man itaas kaya isa lalo yun. Side sa. Side. Arwin patay. Pagag. Sorry. Lang sa nila volleyball na to. 7:20 ay kuan mo pang 7:30 matamukan. 8:30. Ay 9:30. Sa oras. Kuan pa 8:50. Napay 30 minutes ay kuan na ito. Kawan game. Kapag may klase mo ga, synchronous mo. Wala may klase. Hatag na sila glaze. Ay, hatag na sila imo. Assignment. Paano daw, i-death anniversary daw, founder sa lito niya. Labaw 2, 9-7. Mag-score ko next week lang. Highlights na next week. Pasa. Sana sa ipasa, imo na to, permitan na. Good! Last ball. Dire gawas, last ball. Zero 7. Yawa LS man mo. Dos! Shooter. Dos! Patay. Hindi ko diya natagyawa. Gawas! Masarap na ito. Ay, kuwan na.
double. Foul 1 pa. Polto na, polto. Foul 1 pa, dili Di, to. polto yun. Ito na kan. Foul 1 ko, wawag ko man itong dili. Jambol, jambol. Yawa ko kay ano ya. Dagko kayo. Baluan. Ay, Foul 1, dili kung sila ko. Side. Oh, play na. Limbol. Ito, mag-decision natin na yan. Ano to? Gawasan na. Hindi lang, bubulang ko sa last ball, last four. Side. Ito dito. Ha? Ito dito. Gusi. Gawas. Kaya Bilis, bola wajib. Ayan na kami sila medyo. Di mo ba intense yung laban? Wala lumingil. Bangga din mo. Dawat. Dua dito. Dos. Dos. Limbol. Rebound sa out. Rebound sa out. Out na yan. Play. Puka to. Kasi sayo orang buang. Oh, good. Yawa kaya. Di kami kadulaan na tayo. Gawas. Yawa binugas bulas. Misteri bulas. Yawa. Gawas daan, 2-1. Last ball, last to. Baka edok kaya. Play.
Ayay ka. Gawas, gawas. Ito gawas. Oras. Count na. Yawa. Side, side, side. Good, good, good. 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 Jambol, jambol, jambol. Bola. Jambol, jambol. Una jambol. Kasi rebound pinakauna. Pila kasi una rebound. Ilo. Oh, ila dire ka. Unsa man una na rebound? Una jambol ay foul. Kamu pa kuya amigo, ay mo ikuan sa Yil. Sabaya yun. Ano yun? Tawag. Tawag na. Itsa na. Isa na. Duso? Mana na. Ako ba tira? Ay, ano. Hindi na ikuan niya, perimeter niya. Ward! Perimeter ko! Good! Foul na, foul! Foul 1, foul 1! Foul 1 na, foul 1! Screen na. Ano eh? Ball. Ball! Pingog! Gawas! Last ball, retro na. Oh, last foul! Atake ko yaro nilo. Kamaluwa na mo mga shoot. Patay bungki waway na. Good! Mahal. Yaway, waway. Lagi banggaan mo ka na. Gibanggaan ako. Yawa, game nun. Oh, ditabo ang kauban. Dos! Yawa, 10 minutes kay last ball, way. Game! Game!